Wow. This is rice. Mama na yan. Baka manalo ka na sila doon yan. This is rice. Oy, giboto na ako siya. Ay, ganun. Si Kuya Kiko, because of Ate Sharon. Giboto ko si Kiko, ha? Pangilinan. Nanalo siya. I love you, Ate Sharon. Salon yan, Deka. Hindi ka rin nung lagi yan. Iman yan. Sharon yan, season yan. Kaling, mga batang 90s man na. Si Ate Sharon, the only billionaire. Siya lang ang billionaire sa Philippine cinema. Billionaire? Yeah. Uy. Billionaire siya. Dapat mo si Pablo Cuneta. Yan yung papa. No. Sa iya lang. Iya lang? Sa iya lang. Oh. Yan, ano? Kalamit sa gulay. Wow, gulay. Gulay. Oh, that is gulay. This is bangos. Wow, gulay. Wow, bangos. Wow, bangos. Grabe na to. Asang ba namin? Yan. Kalamit. Ito na, ulit. O saan na siya pas? Kanitoyo o Tumi. Toyo. Kalamit.